dari Ramadhani, saya dari kelas tingkat 1B. Di sini saya akan mempraktekkan cara etika batuk dengan baik dan benar. Langkah pertama, kita bisa menggunakan masker. Langkah kedua, kita bisa menggunakan tisu. Langkah ketiga atau yang terakhir, kita bisa menggunakan lengan bagian dalam. Begitulah etika batuk dengan baik dan benar. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bu, selamat pagi teman.